Nogo chana koroi nungna koroi chini tipra sarok. Horsal chini ma fasong wati no wati hinja satung no satung hinja. Samung humung khlailai jawo. Bosano porasuna kaham khaye kolok kucu kotor kucu khlaina bagai chini ma fasong. Jatre pot jar jar je samung humung manmani khlailai jawo. Nogo chana nungya karoi nijeni bosano pori ruwoi tonjawo chini ma fasong. Pia yang besar betike jar jar je sak musung tui. Khaye hamya tongmung hamya chamung no chawi kur palaya tamni dino buri busa sala busa nanglia 50-50 se nglai siwo obo haino tini kaisa viral video ongkhari faikya awatlawo brand house tongai porna mungbai jatre pot kefeng mani bai kubulai tongnai buri te chla khorungnai marke tulung ke bara nogo bisingo drak salaimani ninglaimani mangpli kasai faikya khoroksa beri ke fegei bazai malia bisna kelai tongkha tei khorok tham roke tulung sarei drugs nunglai mani mangpli norokbo kaham khenai naidi wanchawe tibrasa drugs ngai outla barawa ang tawa ko ticha changbong na làm samang này thì samang này thì sakai beri dah wan sarawai salah ini masalah pihak lain juga ini benang drag lúc tao vẫn mong là cái máy sẽ lại cái tao mong sẽ ra ngoài này chứ không cao qua con ngoài này wan samang itu berasa berimang drugs nungai orang tulai orang salah